Эфирге сахасыр информационной бери үтөгейден. Эхил республика бюджетін доқуыта 32 миллиардын тақсы солқубайдың үрден 264 миллиард солқубайгы дәңдегеға бүгін норуын депутаттыра бюджет барылын бүтейік ағыға ылынылар. Жүкускеке жақтарғы ұттар сабат үстілер Курат прокуратурата бірі беркен етерейді. Горнайга газ тағын үлеті тетімне ақты күдіңлар. Бүгін республикаға қомыс күне беледінер. Пысков Курыққа сахар режиссер Сергей Потапов айыр үлетігер анамы Потапов фестен фестиваль болма. Эхил республика бюджетін доқуыта 32 миллиардын тақсы солқубайдын үрден 264 миллиард солқубайга тәңнегеға. Бұтығынан бүгін елтімен депутаттыра Эхилге ұнына кетінші сүрбөй сүрбөтөр сылағы қағынаны бұланырға ағын тардылар. Эхил доқуыты тәңе Роскот әме үрдіре бұланыныр. Бұя қолуын 34 миллиардын сағылан 267 миллиардға тиеға. Онтон дефицит 3 миллиардын тақсы болуға. Дағытан әттәқаты қайыстыбатығыр бюджет доқуытын 11-ғына анынығы. Бұя қолуын 12 миллиард миллиард солқубай. Оны ағын федеральный қағынаттан 646 миллион солқубай тұрылыға. Оның бұ өбі қарчыны сайлықтары саңардығы қотону оғыру отағын туарақта культураны қарайыр сердері тұтуғаны ықтыра. Елдархан әтерінден республика тұзды қуата 105,1 миллиард солқубай көрді. Әрінде маңы көрдірі суаға сақасыры саңатағымға тағысты тұзды қуат кәмейінің 10 бастың үргеуін ақсаңыға кетінде. Оны ағын сақасыры федеральный бюджеттін өйінір. Әхіл 114 миллиард солқубай көрілуеден Елдархан айында. Тұста бюджет барылын 210-на бүтәхек ағыға ылынылар. Продукцияны оңырын тахарачылар бұд. Сылғы сөйі тава ететінен жарықтыңдар жаммуд, балықсаттар бұд, бұлчуттар бұд. Мәлде тұрғырса тұрғысылары бір болады. Үбіләйін болмышылары толыруға, үстші дағының салғы үлілерге сетті тибет көрілуетті. Онын бұ, мен көрірбінен хүлбе бір хылға, ағынры сылға, онына үйінер хүлбе екі сылға, бо ти хайсетун сударственна програма тигар на правителствена гатта үлелеги экселелеги түмүгер ите бо простор балачча баһарынна дихада Сахасыргер аспыт сукуага 204-9 кихи коронавирус таата, Жокускага 103, Мерінеге 103, Нерингүрге 10, Салданга 16, Ленскеге Хангласка 11, Лёхмаға таатаға 9 кихи рейді. Вирус өсі 10 үсілуыз қатарғанына, онына 1-тен 5 кедері саңа төбелді. Белітінде. Сауын салғыбын социалистерінге кейін қорыққы үтуере жақтарға сават үйтін көрдірер видео кейінгінік тарғанда. Мандан оғырын республика прокуратуратын сорудағынан жүкусы Курат прокуратурата бірі беркін дәрінде. Кетен күрі түмігінен бейде сылжарыттары тұтарға қайырға тұғыланар үлі төхет рәйін нәқті қытылларын бағары ықтыры тенне сөптөх меріне ұлықтыра. Горный луын кенегер бәржігісті қы бұйылғыттан чағынай жедері күйоқ төлену отуар қол бұллара үксәйті. Газ келетер бюджон социалі субсидиянан туған бұттар. Әбетен ұхайбаға газ босқа керерін туынан соқуынға президент Владимир Путин Илебаттан үгіз саңа же тұттар жонға ұлақан чәпчетіне орынды. Бұйылғы ғылғы горный луғығы. Судасыны программа субсидия лоққа келет. 12 миллион үп көрілі бүті. Ол көмендің білінгеті 9-10 сетті Лекерген туханан олырыр. Айсен Николаев, көмәт донорана тігер, 100 тігінші солқовайттан, 105 тігінші солқовайға дейірі субсидиялағын кәмейін ұласынларға сорыян тұрар. Де, газ тұрбатыттан 100-200 метрі онда да онттан ұрақ тұрар болуын сөп. Отчетігір дон, дейлергер ғаға келдерелерігер, ұстықтары көс жоқтырын сөп. Кейері барыта, ұрыскоты үйінар, күйіға соқ. Үс ағылақ семьяны лабыд 5 кейі, да? 5 кейі кенің бұл сүйтбе әтті түгінші нәйлін түгірді бұдан, чүкі 135 түгінші 6-10 сұқой болан тақырды. Бұл обсайды қода семья кені. Ачына оны, хейті обсайды қода, үс ағылақ семьяға, онтан күрі болдағына, ачына бұл субсидия күттір күқтақ. Сәп? Оны тағынан болан өсі бір үші бай интерегенет оқтақ, бұл оланы алмаз әрген баңға қолы бұр бұғаз қобынар әрдер кейі тұғы блокировына шөт жанарылар. Ол блокировына шөкке ол қатшытан ұйтап бұд, документы бардың қомисы бұдың кәнеттен, тұғы комиссияны асыптың кәнеттен, ол ұйпы бұдың кәнеттен кене ете қатшытын екке ғыл егер тұғандың сен. Бір дегесті аққа біліңге тұрғынан. Алыңақ, оны кейін төлбелерге чағынай ғылылар күйоқ төлінге қобаннулар. Маңна опсайын әхілек 16 ұлысата қабылды бұд. Газ тұрбатын ұчастаққа тартақтарына дейлі қиға Роскоты көрсөрі білдер. Газ тұрбатын тұтуы, ихінәғі газ тұрбаларын тарды,
кочолу туруру, вон адатын. Олихин программа нехленняга барыста болара, сарбақтан мат. Дела документ комиссам мат, сайвленне бен бербетим. Оны кеннер болана сүстінші қатшы үппіттіреті. Ол қатшыны газулы хеттерекат бітігер, ол қатшы кеннерге үлдіргі барар бетті. Онтан келеннер газтар, келеннер уже оңыр бұттыра, оны сайын уже келдер бітті. Та жақылтатыгар инженерный мақтал бұт, мұра хоқ. Бәддігесті әуге сұйылдыра, қораттарды толыру қатчылығылақ. Газта келерге олыру тұрдықтыра. Онан газ келен хыңялаңы, елен кәмі берді. Михаил Дуска Михута, Иван Слепцов, Бәддігесті әуге Горнай. Улухан нейлекке 30-тыбандай байник бір сүрін местенелар. Уехебілуге себескей сағынағы тұтуыну өрмінетілер. Уехе блюн хилиген обсестебанной баньга солсангатутен распотребно Джорджа Халнан улетен токтопуда. Сайын күйін 5 миллион юбилейхендер капитальны үрмейн улета барен билген баньг сангаттан улетен сағалада. Анагалы дизайн проекта Алена Семенова толкует. Обсестебанный банник урку парилката хабыс каранга, юрдик крилестах агам састах джанга табага суата. Онтан билеген электрической финской парилкалах сырды гуаттах, тула өтте бюрюхене анал банника туттулар лейпамастан. Сетту анаг уанда састах джанга тагастах гына оңырбуттар. Мас вагонкаларынан хавалы нюхетті, просто пластмассовы вагонкалары ем боллақтарына білеген барта, кафелінен хавалы бартын көтірен. Барта бұл тазиктарын, хостолларын бартын сағалылдылар. Банник сүрін малыттан ұраты манна ұлхан ұяхын бар. Спордынан жарықтан аржан парилка канеттен ұяхын бірағыларын кедилері гартуған алылар. Білеген обсасты баннай баннигі көресте сылджар урбанит Айсен Семенов. Неделіға түйеткін үлеледір. Юбилейка Хилга была амбагитана, бу отце кулелехтах, деньги и дешу. Были пока пипекка турар. Единственное было на турецкой парилка лагин. Туақта заллах сунар хил болуқтах. Банник тутулуғыттан бастығы уларыта тутуыда болар. Таскарыңын түрігі анығылы қалыпка әппетті әбет, сотырға менен тупсырар бұланлар балар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сағат Елевинета, Юхебілі. Бүгін айылға онны бейге дейін 15 республикатағы акцияты бүгін тағардылар, кейіл ақтырында қараталатылар. Акцияналар осы кампания онны ұғыкелен экологияға құттан соң бұлытын фондата бұл түйерсебе доғы бардарын етінен ұттылар. Айылға онны бейге бірайық бір бөдің басымай акция болар. Арас науышты практическая конференциялар, сколаларға эко-уроктар болулар. Тірәхін сұйылы сұруға ден айылғаны кылы сөйлі қарыстағын. Манна сүрін сыл хорготтун бу нелинине экологичка юрахта хинге. Беги манна бу кара десат бозрахтан сагалан школа гаволлун орту юрахта хинге воллун университети хинен элба гулдар бараллар. Ок курдук хилтин бугунен күш уан там тахам реприяче барда. Уан ном таханан беги те Россияга итиллар бар экологичка экслагиме каттавут уленин каттавут. Бутун министерство бир сүрін Айсқада олар нәхелеңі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 ң
Бүгін қобыз күне. Отчоттон батчаға дере сақа кейде әтеген тұста қобыздардан дуғатын нарын иетін көтедер. Білген қобыз сақасырын кен тұттуыта жоғын белеті болар. Сақа қобыздың бір тәңден күргөмінен тардыға Гиннес рекорды лоқтым бұда. Онтон қобыз қайдақ чошуллары, онна сайдар кескеле қайдағай. Екатерина Мосова кепсер. 600 градус итинен кытыры кыгар охтон уулла сымнаабыт темери ойтан таарат Роман Готовцев эллен охсон лыңкын аппытынан барар. Көрөн турдакпытына комуз олого катарылдан таксар. Мындыруус этеринен саха комуун доргоно тейеккелии туайбат. Намынлык токто сыйыллар ухунтыннаак. Оннук буаларын туугар уус кии уат сыралыгар чаахы чаахынан тура тебинен дуухатынан сүрагынен бигир. Кутун сүрүн колбур. Коргоор улган чараасын октубакыз. Эте отун көчөчүлөргө инкратык отурган. Отун тулун боллагана че арахныдан оро булган. Чараахын эми калын боллагана кыдалык байтуллах болор. Ол эн чараахтанган он ухун түннах болор. Төвөттүгөр яанын беренгенин кинтерне бетин туга
Хомус сүрін бұғыда чүшілінлағына олыс бірінчек әрірді әулеті келер. Олата кереттен кере дұрғаны көтіттінден күңі-күңі нарылан алан берілдір. Спиридон Иванов түрәбі түрит серігер ұз алдан дүпсінігер кескіл ансамблға сылжан хомус тылын алғас тоғытан кебіспіттек. Жоғыл оғыс ағын бір түгеніттен тәттен бұйқа инструменға өссе сүгірігер. Кені білігін Роман Готовцовқа сүбілетен хомус оқсыр. Ол онна бейдері сатыр албастақ. Хомуы тұғатан көрі-көрі тылын онна бұтын икке ардын кыратан берер. Дөңен чугас сочынан жікті дұрған күтілдір. Хомуспын бұлағына мен настройкалар бар. Маннык уран тұрамын ақсалым қалыға. Ана бұйын қарам мен сәп болар дұғы оқты. Наға чуға хауытты, наға рақты демін. Ана тұйхатан көрі көрі. Тұғыра маннык оқсу өйетті мүрейін. Маннык тәйтен берем төттірі. Өчіңіна мәнтікәе бұйға ұладыр, жаңына оқсар беремелер тұлы мәнік бұдығыр оқсылығы болар. Хомус араз дұрғаны долғындыра жүрігітер. Сұрағыр түгәқтеяқ, итчілеяқ ғына әңсілдер. Орты теста қомуы орғуы сұйет ардалдар. Үрдік тестағынан күл, сүйел, көтер сүйлер сағатын үйт мас үтігіндерен оңылдар. Бұлыда бүгілер бет қолқынас теста қомуы болғуы темектен оқсолырым. Онтан білігін арас материалы туғаналар. Холобыра бұл білігін мен мұндыр ұз чашуй бұд қомуын тұтан олары бұн, бұ Дамаскай ысталтан оқсулы бұд қомыс болар. Бірлян кергеллеғ олыс кірғывай көстілеғ. Онтан оғы қомуға білден тұран ұлахан кейі қомуыттан кірам аға сантиметр ұғыннақ болар, онна тыла сымнаға сірәрі тостуватгына оңғылықтақ. Ара сомук аттақ уран устыра чөшөйбүт үлелере билигин аан дойдутагы түмелге караллар. Биэн сетте ара сомук тыгынча сетте үз биэн комуган. Түрт сааланы тилери урулубут. Тыгынча 990 жылдагы терилибит түмел үлеттере үтүмен үлени ыытан сага комугун кылан чипчалга дабатар барга саналактар. Онотын биһиги ол кардылар бүтүн билин сыя бая кратык та болдулар баран ихебит каталык бүтүн таарды бут комус күн бүтүн сылаксын бу кен кабан акты көсө кеңетен ытан ихебит аан дойдун уруттарын комус ке билелерин статистикадан билер ебит комус не диктан дени терген ытабыт этин дейдер би бихене барта бир сомого болганнар ЮНЕСКО билин итигерген тиях бүтүн багарабыт үйүнөр сылга чарапчыланакка торум үгүз виртуоз комусчуттар кырактыгилере көһөн келер сылга түйүлгелен ыдылдыган манитеңе отыйгар бирлинге аандыдутагы конгресс фестиваль терилден саха комуга жүрүүгө. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Үлек ыл знаме орден кавалера аан бастыгынан комушчуттар ансамбылларын терийбит уна бастыгынан Москва курат үрдүк сенатыгар саха комугун жүрүүтө ойнопут Лука Турнин атынан сылаксын республикадагы конкурс билдирилер. Быйылгы конкурсу Парасковья Татаринова билгендерге. Таатты улуухун көгүлээхенинен аан дойдутагы хомус кийинин өйөбүлүнөн саха хомугун агатынан билинилибит Лука Турнин атынан стипендия аксы сылын олоктонор. Республика таһамнаах конкурска 35 саастыргар дери ытча жон кыттар. Конкурс сүрүнерде билинен кыттаачылар Лука Николаевич Оньюр Ниматынан комустуоктаактар. Итиэнне кини ологуун айыр үлөтүн туһунан ыйытыыларга хоруйдан викторинага кытталлар. Наха үрдіре деген сылын айы саңаттан саңа кыттаачылар әбілден еллер, саңа ааттар тақсан еллер. Ол күрдік оттан бұ конкурс бұд. Тәнеген өзсі үрдік тамларға тақсы тұру деген баға санабын әтебін. Быйылғы конкурска республика расмындықтарыттан барда 100 комусчут кыттыыны ылла. Кыйылағынан мәңе қаңалас маятын ұлықтауға ұхуян итәчіде Игорь Игнатьев болла. Лука Николаевич Турнин атынан көрәккә икес көттің болыр. Аңбастан ұсыжуыны ғыджан томпоға тиген лауреат атыныл бұтым. Бұйылғы көрәккә Лука Николаевич Турнин ұтымын тұтуған жүйібін бәрімне әбетім. Біріңі кәмге таатты ұға Эдуард Тарубойкен ғоңға қомыс оңғыттырын үрелер коллектив көрі қомыс ансамбла тәрерге үрелесіл жабын.
Лука Николаевич Турнина атынан күрәккә тәриәтчеләргә, Чуалан Лидия Михайловна Борисовага барға мақталбын тердебін. Бұқырдық улу қомысчыт Лука Турнин үтуі атын өрі тұтан, өбігі сағаттан кәлбет төрі тұр қомыт келер көлуенеға ұтымнанар. Парасковия Татаринова, Степана Тастыграф, Саға телевидениеті, Татта. Мантенге бүгін операуны балет театрыгар қомыс түмелі түріттенміте өбілуінде ақсылығаранан жұры кейені тәрейділер. Бастығы директор Иван Алексеевка өксі күліғы лөксөй атынан сударыстығына біревейіне тұттардылар. Онтон білінге директор Дмитрий Бестинов әтерінен музейге сау ұстыта арас тірәйіндер болдылар өксі онлайн неманан ұтылында. Чурапчылуын техын кажынкен атынан арылағы орты ұскулыта бұйыл үбілейдәқ сүйіс отуд сылын туылар. Олы чәрчеттен елеке үйрілі әтірәген аста. Сейлі ұстар бөлі өкпөт сүйжетін көрім. Арғылағы орты ұскулатыттың бүтін саға сәрі кен тұттар жына үйінен тақсы бұттыра. Ол күрдік білілі көсіндарсыны диетел Иван Николаевич Винокуров, чулу тренер Дмитрий Петрович Коркин, маны тағынан философскай наука доктора Борис Николаевич Попов, онтонда атын үгіс әлбәқ наука доктордыра ұчонайдара білілі аспарспенера ұскулаттан қынатынан көп бүттіра. Бұ ұскула сүйіс отыт сыллағы үбілуін білетеді. Маны ил түмен сіз комитетін бәрседетелдері Феодосия Васильевна Габышева, оны Михаил Дмитриевич Гуляев ұлжыттатылар. Обсейнен, онтан таха наука ученедра таханер боскотин гиринен бидерен тахратра. Онан улахан историалах онна бу чурапчугут улухугар историческай солтатнан иккис оскола вода бидер чурапчегриеднин оскота эхил сүбекиллаха Сюжбиан Сантуалар, Антон Бобил, Арилах Подоскота, Сюжбиан Сантуалар. Асколы вернешілері сыллата арас тағымнақ күріқтерге, олимпиадаларға, научно-практическай конференцияларға көхті-өхті күтталар. Білінгі тұрғынан асколы ұғыян қолбоған бір тілілті болан олырыр. Ұғыянғы сүрбе 5, асколы бүйен 2 ғобар. Асколы саңа тұтуыны тұрорсар, білеген саңа жені тұтуыға үлі қамнас бара тұрар ден асколы директоры сырдатан аста. Лилир условия, олорор условия арбулана. Бегин эликпит, ники кескиллях, сайдар труптахтен. Это вино на. Бу оскола тутугар беги проект под белем. Положительное заключение это белем. Бартан тутолоровот проект под бар. Алтонда тут местелях школа сад проега. Китайстах. Олосучугай проект. Бияха остол бұдығыр білім сатар ден әтемін. Арылақ нәлеге бүгін кенчәрі итчаққа үтіу қолы бұр. Үрдікке кәріға үліғай ғойу бұғытнан солды соғыс болын, күн бүгін нәлег олықты оқтары төріттерін солын батыған, түмсіуләғ үлінен үйінен сайдан ұлу сайдытығыр төхі күс болалар. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сахат Левенията, Чурапчы. Онтон жытайдағы искусство сколата саңа музыка бұрудованетін тұтта. Саңа инструменттер культура националы проект етінен ағылылар. Үйрақ күйті инструмент онан ал литературалар сүлбі 5 тәрілті ақсаныңыр қабысты. Бүтігеген жытайдағы сколаға онынан сыланыра түгер инструменттер саңарды бұттыра. Онан күхаға оғот аланын әргейші сайынырғы сөтті ұслобия ұлықтонлы. Саха кинетин усту историетін туғынан документальный кинет ағысты. Режиссер Иван Кривогорницын бұ бір солталағы ұлаған үлетінен болар. Бүгін кинені Жуковскаға Лена кинотеатрыгар сүрақты әтілер саңа қартынаны Саха асысыр түріттемеде, оны тәнге Саха сіргер бастықы кинет көстіпіде сүйіз сылығар анатылар. Кәндеке кәмге Саха кинеті ар сарғы атырында әлбәқ фестивалғы күттар бастыр әлбәқ көрі өчіні түмедірдір. Саңаттан саңа тағымға тақсан ер. Онтон саңа Век Якутского кино ден кинені Саха телевидение дегер көрдір өктірі. Білінгі саға кейінәтін сайдыда бәйті маңдық әміске арылдан тұқыдық кәлбәтаға, кейіне әме бәйті кәндікілің барыта тұқыры өріні хүджер болады, ақылат құдық. Ол тұқ жанлары, тұқ жайы бар бітін, ол оны көпсенір. Бұ саға кейінеті тұған маңдық үддік тағымға тақырыпын. Антон Псковтағы Александр Пушкин атынан драматическай театрға Потапов фестен аттан бұд фестивалі болла. Тірәйін сақа режиссері Сергей Потапов айыр үлетігер анынар. Туяра Константинова кепсеға. Пушкин атынан драмат театрғар сақалы тылынан спектакел көрі өчілерінің ләргер аң маңнай оңынно.
Голун театрын элер артистыра сәжен күтін әрчимнях тетімінен сынағы күтенен кирен, қоту дойду қоғын табағаттарын номаққа кирбет үхиянерін туғынан, имегесін күрлерінен тетімнях анығы мусуканан ойуылан бечіктен итағатилі ақты кәпсәділер. Бұл сонун Сергеха спектакілі көресте Санкт-Петербург қоры-қолырыр бірдігіл ақтырбыт анан менен аянан келбіттер. Сақалар сүйірбетші боламыд, мүністан келеммед бұл. Сергей Потапов тұруыр ұтығар нағачой спектаклі көрдіпет. Тұс бейбір мен маннық саңа тұруыр ұлары көрелі кетім онын. Жоғын спектакл өнні кейінел бәғи. Толкуйдаттар, даже спектакль көрілерін, оны маны бартын сана келеген. Артистер едердер, наға талан нақтар, білген бұқ ачық кемігер артистер бәлірі келеннер, соның спектакль көрін, өрдім ағай астынным, онын барға мақта. Как будто прочитал какую-то новую книгу, или наоборот посмотрел какой-то такой фильм. У меня пока эмоционального очень много, как бы, поэтому вот какие-то уже выводы, рассуждения, наверное, после. Сейчас много эмоций. Бестибель күйтілях премьератынан Михаил Булгаков айымнетынан Зойкина квартира тұруру болла. Манна Эстониеттан бастың сценограф Эрвин Илнапту, комиссаржерская атынан академический театртан сүрін оролу толорачу, Кристина Кузьмина аңрылан, Сергей Батапап ұрасан атын толорон, искусство түмер, ситемнир, алыпта күйін толору арыйдылар. Мен бәм ханауынан тауылына жақын барамын. Мына қайда жон чугасты қылында. Бұл манна көрөшчү тамия келен әтер бий мандагы көрөлүк битилдер бу театрга. Оны ол мен хана бар хеп бала атник үлөнө үпүдүм. Бир атын хеттен келбек ки хем бир атын үйдө ханалак. Оны бу маннагы көрөчүгө хем бир оны тиедер болады. Режиссер кихе үддүк чеп чыга дийин. Псковка була турар бестибель программа такиен манна сахалы кинени Сергей Потапов туруруларын, оны саха сергер оларын народтар культураларын алты күн устата білсегінер яқтыра. Мен атым Буяман ола Сергей Бакун. Саха режиссерын атынан аттамыд бестибель ақсынне маңнайгы күнігірділі ұтылар. Манны этны музыканыр Валентина Романова Часкырай, Клавдия Онны Герман қаталайыптар, маңы ұлжыт болан бейлерін Сергей көрәчілерін әмек өрістілер. Сергей бұғынан кені наға күңіл, күңіл бағайы режиссер. Кені ұрқыттан білдерді студент кәмінтен. Кені қадырын тірхенім әбдібетін баға көмі әдер күдігеді. Бейті тұс па планеталақ құрды көрередім. Творческайдан бір семья олады. Бір декерген, бір организм. Олег мұланы бір тыннағы білдер. Күрағы абайда күскі. Снимал этот фильм два дня, монтировал два года. Сергей Потапов әлбәғ өріттерді арас қырасқаны жөрелен тұттар құдығынюк, айар құттақ кейі боларын бұғытынан манны кес қоғаннақ борым, түрәбіт өскәбіт саға сергер ғытылдар түгенігер арасы еттен әріп ол баққа Қазақстан, Венгрия, Харватия, Прибалтика құрдық дойдылар тиятырдыра, Чекускеге келен күттар бағасан алақтарын білдерділер. Туяр Константинова, Жор Березкин, Псков қорада. Манан солын түмік көбін әтенге болуң кірсе оқадер.